Moie Kanner! Moien! Dës Kéier kritt dir erëm ee Wuert gewisen an dir sollt probéieren et virzeliesen. Jo erëm. Klimawandel. Klimawandel. A wat heescht dat dann? Wa vill Auto fueren, dat sinn Ofgasen. A wann déi Ofgasen an d'Loft kommen, da maachen déi d'Äerd méi waarm an dat ass net gutt. Da stierft den Nordpol an de Südpol aus. Also mir kruten et esou erkläert, do ass esou e Schutz iwwer der Äerd an dann wann wa mer méi Knascht op der ganzer Welt man, da ginn do Lächer dran an da schéngt d'Sonn eben ëmmer méi duerch déi Lächer. An wann méi Lächer dra kommen, dann ass et einfach méi waarm. An dann kënnen zum Beispill déi Äisbieren oder sou. Ier d'Landschaft schmëlzt, schmëlzt an si hu bal guer keng Natur méi. Da komm mir kucken eis mol un ob der Recht huet. D'Tossi wäert iech méi iwwert de Klimawandel erzielen. Moie Kanner! Fir unzefänken erklären ech iech haut den Ënnerscheed tëschen Wieder a Klima. D'Wieder ass u sech dat wat mer gesi wa mer aus der Fënster kucken. Eemol reent et, eemol schéngt d'Sonn, mee dat ännert och ëmmer ganz séier. Wann een d'Wieder iwwer eng laang Zäit moosst, da schwätzt ee vu Klima. Wann et op der Äerd méi waarm oder méi kal gëtt, dann ass dat ee Klimawandel. Normalerweis ass dee Klimawandel awer esou lues, datt d'Natur sech ouni Problemer dorun upasse kann. Zanter de leschten 100 Joer verännert sech d'Klima awer vill méi séier wéi an der Vergaangenheet. Firwat mengt Dir dann, datt dat esou ass? Well et elo méi Autoe ginn a méi Fligeren an all Saachen, déi mat Bensinn an Diesel sinn. Well ëmmer méi Plastik produzéiert gëtt an dat gëtt oft an de Mierer ofgelueden. An déi verbrennen de Plastik an da mécht dat Damp an da geet et an d'Loft an da kënnt, ah wéi heescht dat scho méi, C do, CO2, jo. Mir haten elo schonn an der Schoul driwwer geschwat. Nee, ech net. Ech och net. Jo, déi si am éischte Schouljoer. Schold dorun si virun allem mir Mënschen. Duerch Fligeren, Autoen, Fabricken a sou weider gëtt ëmmer méi sougenannten Zäregas an d'Loft geblosen. Déi leeën sech dann wéi eng déck Decke ronderëm d'Äerd a suergen dofir, dass et hir ëmmer méi waarm gëtt. Dat huet natierlech ganz elle Konsequenze fir eis Mënschen, awer och fir d'Natur, wéi zum Beispill laang Drécheperioden, gewalteg Stierm oder och staarke Reen, deen dann zu Iwwerschwemmunge féiert. Nach ass et awer net ze spéit, eppes géint de Klimawandel ze maachen. Mee mir musse ganz séier handelen. Jiddweree kann do matmaachen, andeems en zum Beispill Offall vermeit, Energie spuert, méi oft zu Fouss geet oder mam Vëlo fiert oder vläicht och einfach eng Kéier manner mam Fliger an d'Vakanz flitt. Wat mengt Dir dann, wat kann een nach géint de Klimawandel maachen? Wat sinn Är Virschléi? Méi mam Bus an d'Schoul fueren amplaz de ganzen Dag nëmme mam Auto. Saachen recycléieren wéi se direkt sou an d'Poubelle mécht. An net ze vill mam Fliger fueren. Oder mam Auto. Oder mam Auto fléien a mam Fliger fueren. Oder et ass jo och elo hei a Lëtzebuerg, wou Trammen Pisten opgebaut ginn, deen. Jo, deen méi huelen. A wéi kann een dann an d'Vakanz goen? Zu Fouss. Zu Fouss? Mam Vëlo kann een och emol man. Mam Boot. Wann ee wëll, dann zum Beispill wéi mäi Pappa, deen ass mam Vëlo a Frankräich gefuer an e puer Etappen. Mam Camper, dat ass am relaxteren. Du kanns einfach spontan an d'Vakanz goen.